буолуохтун, үтүө күн буолуохтун. Мин билигин Чыҥыс Хаан биир этиитин ырытыахпын баҕарабын. Чыҥыс Хаан былыр этэн турар: «Аармыйа айана саамай мөлтөх буойун айанынан ааҕыллыахтаах» диэн. Саамай мөлтөх буойун айанынан, Кубутай Боотур айанынан буолбатах. Кубутай Боотур үс суукка утуйбакка, үс суукка аһаабакка сырыттаҕына күүһэ мөлтөөбөт диир. Ол гынан баран биһиги дьэ Кубутай Боотур курдук үс суукка утуйбакка айаннаатахпытына армия эстэн хаалар диир. Мөлтөх да сэрииһиттэргэ хотторуон сөп. Ол иһин аармыйа хаама мөлтөх буойун хаамыытынан айанныахтаах, сынньаныахтаах, айыахтаах, иэхтээх диэн хаамай мөлтөх буойунан көрүөхтээхпит диэн этэр. Бу этии киһиэхэ эмиэ сыһыаннаах. Биллэрин курдук киһи үс куттаах: буор кут, салгын кут, ийэ кут. Киһи доруобуйата, кыаҕа, олоҕо саамай мөлтөх кутунан ааҕыллар. Онон барар. Ол аата үксүн ити салгын ийэ куппут баһаарар биһи доруобуйабытын, биһи кыахпытын, биһи олохпутун. Тоҕо диэтэххэ бу буор куппутун, бу көстөн турар бу буор куппутун биһиги күҥҥэ түөртэ аһатабыт. Кырыйдаҕына эмтиибит, сылайдаҕына сынньатабыт, түүн устабыт. Буор куппут иһин көрө сатыыбыт. Оттон бу салгын кут, ийэ кут ханна баарын да билбэттэр дьоннор, хайдах аһатары, сынньатары, күүһүрдэри да билбэттэр. Хомойуох иһин. Оттон киһи кыаҕа били Чыҥыс Хаан эппитинии саамай мөлтөх сиринэн быһаарыллар. Ол аата мөлтөх ирбит билигин саамай салгын кутун ийэ кут буолар. Олору биһи кыайан бөҕөргөппүппүт, бөҕөргөтүнэн да дьарыктаммаппыт, аһаппаппыт даҕаны, билбэппит даҕаны, хайдах көрүҥнээҕин ханна баарый. Дьиҥ тугу барыта баһаарар олохпутун. Холобура, ковид ыарыы киһи үс кута бөҕө буоллаҕына киирбэт, киһи ыалдьыбат. Буор кута бөҕө буоллаҕына, салгын кута бөҕө буоллаҕына, ийэ кута бөҕө буоллаҕына киһи ковидын ыалдьыбат. Онкология рак ыарыы эмиэ оннук киирэр. Кини үксүн ити салгын ийэ кутунан киирэр дьоҥҥо. Олор тустарынан билиҥҥи дьоннор хомойуох иһин билиҥҥи сахалар туох да өйдөбүллэрэ суох. Ону кыратык быһааран көрүөххэ наада. Буор кут күүһүрэр киһи күн аайы биир чаас таһырдьа хаамтаҕына сибиэһэй салгыҥҥа. Күн аайы биир чаас хаамтаҕына. Буор кут күүһүрэр. Салгын кут күүһүрэр киһи чаас аҥаара сиһин, сиһин зарядкалаатаҕына. Ити ушу диэн баар. Йога, растяжка, үҥкүү. Ити барыта сис хамсаныыта. Сис зарядката. Силовой буолбатах. Дьоно зарядкалыыр буоллаххына силовойунан дьарыктаннахха, онтулар салгын куттарын күүһүрдүбэт. Ийэ кут күүһүрэр киһи Түөрт да мүнүүтэ иччилэргэ махтаннаҕына, үрдүк күүстэргэ махтаннаҕына. Түөрт да мүнүүтэ иччилэргэ махтанар үҥэр дьоннор ковидынан ыйдыбаттар. Холобура ити буддистар южно Восточной Азиялар ковидынан ыйдыбаттар. Вьетнамҥа 35 эрэ киһи өллө ковидтаан. Италия буола күнэ 600 киһи өлө турар, өлө турар. Туйаха бу вьетнамнар, буддистар кинилэр күн аайы чаас аҥаара иччилэргэ махтаналлар. Хайдах махтанабыт? Дьэ бу таһырдьа биир чаас хаама сылдьаммыт биһи испитигэр ботугуруубут. Өлүөнэ эбэҕэ махтал, махтал, таптал, Өлүөнэ эбэҕэ махтал, махтал, таптал. Уонна этэбит испитигэр. Аал уокка махтал, махтал, таптал, аал уокка махтал, махтал, таптал уонна этэбит. Ити курдук Салгыы Үрүҥ Күҥҥэ, Үрүҥ Аар Тойоҥҥо, Улуу Киһилээххэ, Улуу Муустаах Байҕалга, Баай Байанайга, Айбыт Айыыкка махтал, махтал, таптал диэтэхпитинэ биэс мүнүүтэ ааһар, ону биһи аҕыста хатылыыбыт. Түөрт да мүнүүтэ таххар. Дьэ уонна биллэн турар чаас аҥара зарядкалыыбыт. Оччоҕуна эн бэйэҥ да ыалдьыбаккын ковидынан, оҕолоруҥ да ыалдьыбаттар, сиэннэриҥ да ыалдьыбаттар. Оннук, ити ковид эмэ диэн сүрдээх боростуой үс куту бөҕөргөтүөххэ наада. Аны мин кылгастык эмиэ ити киһи аймах бу ковид кысылыгын биһиги быһаардыбыт, хайдах эмтэнэри. Билигин сахалыы анааран эмиэ киһи аймах кистэлэҥнэрин арыйан көрүөхпүт. Ити Улуу Кытай стената диэн баар. Бу тоҕо туппуттарын ким да билигин өйдөөбөт. Историктар да кыайан быһаарбаттар. Историктар да Улуу Кытай стенатын бу Кочевниктартан, степь дьонуттан көмүскээн туппуттар дииллэр. Бу соторутааҕыта еврейдэр Иерусалим университетын үлэһиттэрэ баран үөрэтэ сылдьыбыттар этэ уонна өйдөөх дьон буолуохтар еврейдэр быһаарбыттар этэ бу көмүскэл буолбатах диэн. Туйаха больницалара үксэ Кытай диэки өттүгэр турар диэн. Монгол диэки өттүгэр, степь диэки өттүгэр больница суох диэн. Ол иһин бу көмүскэнэр тэрил буолбатах диэн. Дьэ биһи буоллаҕына дьэ бу эмиэ еврейдэр курдук анааран көрүөххэйиҥ. Дьиҥэ бу Улуу Кытай стенатын тутуу сэриини кытта сибээстээх. Билэрин курдук, биһи арабыт инниттэн Кытайга биэс-алта улахан судаарыстыба баара уонна сүүрбэччэ бытаххай судаарыстыба баар буолара. Дьэ бу улахаттар бары бэйэлэрин кытта сэллэһэн таххаллара. Ити Кытай историятын олох чуолкайдык биллэр. Аны сэрии буоллаҕына, хаһан баҕарар наемнай армия сэриилэһэр үчүгэйдик. Тоҕо ити Битовканнах Ганнибал кыайбытай римляннары. Ганнибал 40 000 киһилээх. Кини ити Пиреней хайатын Альпалары тураан кэлэр Италияҕа. Римнэр 80 000 армиялаахтар. Уонна Ганнибал кинилэри тобус-холоҥу дүлтүһүннэн кэбиһэр. Туйаха Ганнибал армията наемнай армия этэ. Наемнар диэн бу супервоин диэн буоллаҕа дии. Кини ол харчы төлөөн илдьэ кэлбит этэ. Онтон 20 сылынан римляннар ону өйдөөннөр Карфагены бараннар үлтүһэрин аҕалбыттара, Ганнибалы кыайбыттара. Бу сырыыга кэлин эмиэ наемнай армиялаах барбыттара. Бастакы сырыыга ити Нубийскай конницаны туттубута Ганнибал. Икки сырыыга Римнэр туттубуттара Нубийскай конницаны. Кининэн кыайбыттара. Дьэ бу наемнай армияны төлүүргэ харчы наада. Былыргы харчы үрүҥ көмүс. Үрүҥ көмүһүн буоллаҕына ыраах хайаларга баар. Дьэ бу үрүҥ көмүһү тиэйээрилэр рудникка суол оҥороннор ити Кытай сиэрин туппуттара. Бу айан суола. Уонна бу укрепленнай айан суола. Холобура билигин биһи биһиэхэ харчы тиэйэргэ аналлаах массыыналар бааллар. Броневиктар. Буддьоҕоппот массыыналара. Син ол кэриэтэ былыр үрүҥ көмүһү тиэйэллэригэр аналлаах суол туталлар этэ. Ол суоллара эмиэ да крепость курдук, эмиэ даҕаны суол курдук. Ити рудниктарга барар суол этэ. Биллэн турар, былыргы императордар сүрдээх суостаах дьоннор, хайаан да буйру көмүһү ким да халаабатын, былдьаабатын диэннэр крепость аҥардаах суол туттараллара. Дьэ уонна били ороспуойдар, хункуустар хаба түһэр сирдэрин диэки дьэ больница оҥороллоро. Аны туран бу биэс судаарыстыба бары бэйэлэрин кытта сэриилэһэ дьаллар этэ, биллэн турар, ол көмүстэрин былдьаһаллар этэ. Диверсаннары ыыталлар этэ. Атын атын китайскай стенаҕа көмүс илдьэстэхтэринэ. Биллэн турар, бу маннык наһаа туруору хайалар иннэ армия кыан сылдьыбат, иннэ альпинистар эрэ сылдьыахтарын сөп. Ол аата диверсаннар. Аҕыйах киһи. 50, 60, 70 киһи баран саба түһүөн сөп. Олорго ити китайскай стена сөп оҥорор этэ. Ону үөһэттэн арбалеттарынан ыталаан кэбиһэллэр. Уонна былыр кытайдар таһаҕаһы дьонунан таһаллар этэ. Кули диэн кулуттарынан. Дьэ бу хатыры тыһыынчанан көмүсдээһэргэ рудниктан кинилэр үрүҥ көмүһү эрэ буолбакка бронзаны, тимири таһаллар этэ. Дьэ уһун бырыһын бронза таһаллара, бу китайскай стенанан хатыы үһүгэн уонна 10% тимир, 10% үрүҥ көмүс. Үрүҥ көмүһү антах рудникка бэчээттээн уже хаччы оҥорон тэйэллэр этэ. Аны туран бу Бу Кытай сиэрин тутарга армия туттарбыта. Армия бэйэтэ туппат. Армия буоллаҕына били хамнас ылар. Чиновниктар хамнас ылаллар. Судаарыстыба империя турарыгар хайаан даҕаны армия уонна чиновник баар буолуохтаах. Балар буоллаҕына үчүгэй хамнастаах буолуохтаахтар. Оччоҕуна империя бөҕө буолар. Эн кыра хамнас төлөөтөххүнэ армияҥ атын өстөөххө баран сулууспалыаҕа. Били Наполеон эппитин курдук бэйэтин армиятын аһаппат омук атын армияны аһатар диир. Ити этии үйэлэргэ барытыгар үлэлии турар. Ол иһин дьэ үчүгэйдик төлүөххүн наада армияҕын, онно үрүҥ көмүс наада. Былыр харчы диэн үрүҥ көмүс буоллаҕа дии, атын харчы суох. Дьэ онтуҥ буолла ыраах рудниктарга бааллар. Аны буолла бу рудниктарга буоллаҕына дьону аһатарга бурдук аһаллар, былыргы бурдуктар проса диэн. Просаны хаас ыһан кэбиһэллэр. Бааһынайдары дьэннэр. Уонна мас кэттэрэллэр. Дьэ бу руда уулларарга бронза, тимир, үрүҥ көмүс уулларарга, кыһыл да көмүс уулларарга барытыгар элбэх чох, элбэх мас наада. Быйылгы маскын былырыын мастыыгын. Быйыл сиир бурдуккун былырыын үүннэрэҕин. Дьэ уонна бу хаппыт маһы тастараллар дьоннорунан рудниктарга. Аны туран дьэ бу оччолорго металл, бронза даҕаны, тимир даҕаны бэйэтэ эмиэ көмүс курдук аналаах. Бронза туохха нааллыах уһун бырыһан бронза этэ армия киэнэ. Бронза барар ат үүнэ-тэһиинэ барыта бронза буолар. Аны былыргы Кытай армията барыта арбалетынан сэриилэһэр. Дьэ бу арбалет маннык спусковойа бронза буолар. Этэ музейдарга көстөр. Мин ити Сиань куоракка сылдьыбытым, терракота армияны көрбүтүм. Барыта бронза этэ. Аны туран бу колесница көлүөһэтэ, втулката барыта бронза буолар. Бронза наһаа элбэх барар былыргы армияҕа. Тоҕо бронза элбэҕий, тимир аҕыйаҕый? Тимиргэ биэс төгүл элбэх мас наада. Тимир уулларарга температурата улахан. Ол иһин ханна арыы хымнаҕас чэпчэки металл бассар, онно бронзаны тутталлар этэ. Ол иһин ити бронзовый век диэн баар этэ. Былыр били барытын экономика быһаарар. Олох укулаатын, судаарыстыба укулаатын. Өссө төгүл хатылыыбын. Эн күүстээх империялаах буоллаххына, эйиэхэ чиновник наада уонна армия наада. Армия полиция үлэтин толорор. Баларга буоллаҕына эн элбэх харчы төлүөхтээххин үрүҥ көмүһүнэн. Онно эйиэхэ рудник наада. Ол иһин холобура биһиэхэ түһэрии саҕана Хаандыга Магадан суолун Сталин туттарбыта. Били көмүһү тиэйээри. Кини көмүһүнэн ленд-лииһин төлүүр этэ. Ол иһин дьэти аны туран бу Хорҕолдьун шахтата Союзка уһуоччоҕотох эһэ хайаҕа Дьааҥыга баара мин дойдубар. Мин Борулаахпыт алта көстөөхөр бу эһэ хайа. Ол иһин мин бэккэ диэн билэбин. Ити элбэх үһүйээннэри истибитим. Сэрии саҕана Большой Невергэ поезд кэлэр уонна хаайыылаахтарга дьэ таһаҕаһы барытын үктэнэн манһатыы ити эһэ хайаҕа Дьааҥы ыыталлар этэ. Туһунан мин элбэх кэпсээни кэпсээн. Биирдэ киһи биирдэ көлүөһэни токунсан барар. Туһунан запчаастан барытын сүгэн баран бараллар этэ. Ити курдук олох бу металл туһуттан суоллар тутуллаллар. Ити Кытай стената онтон анаан тутуллубута. Аны туран дьон таһар. Кулий диэн дьоннор таһаллар, аҕыйах буолан таһаллар. Биэһэн алта уоннуу киһи. Уонна тоҕо ити атынан таспаттары диэтэххэ, акка элбэх от наада. Ону от оттуоҕа, от үүммэт сирэ. Атын сүрдээх элбэх от сиир күн аайы. Оттон киһи буолла бычыкаайык бурдугун үктэ даҕаны баран хаалар. Ол биир киһи биир ый аһыыр бурдугун сүгэ сылдьыан сөп. Ол ырыыһыллахха. Аны ол бурдугу буолла миэстэтигэр үүннэрэр буоллахтара дии. Ити курдук ити металлыҥ, ити үрүҥ көмүһүҥ сүрдээх сыаналаах этэ. Аны туран дьэ бу империялар бэйэлэрэ диверсант бөҕөтүн ыыталлар. Ол диверсаннар дьэ били металларын былдьаһаллар, былдьыыллар, сэриини хаба түһэллэр. Ол иһин ити Кытай стената маннык параллельно хастаҕына бара турара. Хайалар диэки, рудник диэки. Ол иһин биһи сахалар чуолкай быһаарабыт, бу туох даҕаны крепость буолбатах, бу суол диэн, айан суола, рудникка барар суол диэн. Биллэн турар, армия тур буоллаххына, эйиэхэ элбэх, сүрдээх элбэх руда наада. Алтан, Бу армияҕа барар тимир. Тимир буоллаҕа дьэ бу барыта ити ох саа, ити арбалеттарын төбөтө барыта тимир этэ. Уонна ити биллэн турар мечтара, саабыллара барыта тимир этэ. Куйах отто буллаҕына тириинэн оҥороллор этэ. Оҕус тириитинэн эбэтэр маһынан. Оннук элбэх тимири кыайан былыр ылбаттар этэ. Дьоксун аҕыһын бырыһан ити Кытай истиэнэтинэн бронза таһаллар этэ, 10% үрүҥ көмүс, армия хамнаһа, чиновниктар хамнастара уонна 10% тимир таһаллар этэ. Ол трудниктар барыта ыраах хайаҕа бааллар. Ол иһин император тыыннаах хаалыан баҕарар буоллаҕына, кини китайскай стена тутан, суол тутан. Тоҕо аны бу суол хайа арҕаһынан барарый? Бу хайалаах дойду, сүрдээх ардахтаах дойду, ардах түстэнэ сиэл диэн түһэр. Сиэл диэн сүрдээх кутталлаах, уолгун үрдүнэн бадараан хабан кэбиһэр, хас да метрлээх бадараан. Ону туох да кыайан ыраастаабат. Холобура, бу уонча сыллааҕыта Амма уолугар ити түннүк хайаҕа онно ардахтан сиэл түспүтүгэр ыйы быһа Чурапчыны айаннаһыы сылдьыбыттара. Онно бу модун техника кыайан ыраастаабат халыҥ 200 миэтэрэлээх бадараан хаппыта буолларан. Бу манна 2006 сыллаахха Покровскайга барар суолу ити Төхтүр таһыгар эмиэ хайа уһууллан бүөлээбитэ. Эмиэ массыыналар хас да күн айаннаабакка турбуттара. Хайаҕа куруук сиэл түһэр ардахтан. Оттон бу хайа төбөтүнэн буоллаҕына сиэл хаһан да түспэт. Ол иһин барыта итинник уонна ити дьон сылдьар буолан барыта маннык ступенькалар. Уонна ити барыта больница, ити хунхуустартан, ороспуойдартан, диверсаннартан көмүскэл буолар эбит. Эн төһө элбэх рудалааххын, төһө элбэх үрүҥ көмүстээххин оччонон эн империяҥ күүстээх. Ол иһин сүрдээх элбэх ити Кытай сиэрин туппуттара, сүрдээх уһуттара. Ити барыта сэрии содула. Оттон үлэһиттэр диэн кимнээхтэр үлэһиттэр биллэн туран хаайыылаахтар. Или Сталин хаҕана курдук эн байынан нолуогу төлөөбөтүҥ хаайыыга бараҕын. Баран көмүс хостуугун эбэтэр хорҕойдун хостуугун. Дьон оннук өлөр этэ. Кытайга эмиэ оннук этэ. Нолуок төлөөбөтүн барыта империя нолуогунан олорор буоллаҕа. Бааһынай нолуогун кыайан төлөөбөтө кини хаайыыга барар, ол Кытай истиэнэтин баран тутар. Уонна үксүгэр онно өлөр этэ. Аны ити Кытай истиэнэтигэр хаһыыларга наһаа элбэх ити тимир хандалы булаллар. Биллэн турар, ким даҕаны добровольно үлэлээбэт, армия күүһүнэн аҕалан туттарар этэ. Ити курдук Кытай истиэнэтэ диэн ити көмүскэллээх көмүһү тиэйэр айан суола этэ. Көмүһү уонна металлы.